Алло. Так, а где второй человек? Нет. Варис, это второй. Но. Второй человек. Где второй человек? Все. No. No. I hear. So, let's see. Okay, here. I hear. We go. Hello. No. Hey, Lara, see. Hello. He calling. He talking now. No. He talking now. He talking when he finish. Hey, Tona! Volta che io venate la tua Hey, sa! Na juga Happy! Anyway, where is the bride? What куда? My bride is. I know. My bride, I'm off my phone. He's talking. I don't know. Hey, Kuradi. Yeah, my phone is joudu kasutatakse. Või jõudu kasutavad. Kas te näete? Jõudu kasutatakse. Filmi mind. Filmiga. Look at me. Are you going to step into the Yeah, she finished call. You just wait here. She finished call. Sit in the car. We wait. But you sit in the car. Okay. She wants to talk to you. Sit down and talk to her. Okay, sit down. I continue. Inside. I can. What she say? You talk to her in Estonian. Please have a seat in the car. Okay? No problem. Talk in the car. No problem. Here we go. Hallo. Mind jõuga tassiti laevalt. Muidugi ma olen seda mingil määral salvestanud jõuga. Tassiti mind jõuga, tassiti laeva pealt autosse. Ma ei tea, mis auto see on. Siin on muidugi politsei ka. Siin on muidugi politsei ka. Voi vi portate la Gironi, dov'è che dovete portarlo Umberto? Perché questo sono clienti vostri, dove dovete portarlo? Aga loomulikult ma selgitasin, noh. Dove dovete portarlo questo qui? Ma qualcuno di voi viene, non so, dovete parlare per questo Nemad selgitasid mulle, et mina olen rikkunud seda. Koroonaviirust nad ei ole selgitanud. Nad ei ole seda koroonaviirust selgitanud. Ei, lihtsalt ei tohi. No. Io me la posso vedere così, non posso dire noi ci siamo con voi se fa violenza. Ma lo sento perché andare qua a mandarci il telefoni siin. No, nüüd ta räägib uuesti. Nüüd ta räägib uuesti see, kellega te rääkisite vana telefoni üle. I'm sorry. The police members here, if you worry about it. Io nella macchina qui non ci posso stare dire, io sto della mia What about it? If you give me the out, not to no, because that will be for the problem. Yeah. So if you can explain that, Kurat, jõuga tassime. Jah. No kus on ikka? No ütelda, kurat, terve suur laeva, terve suur rahvas tegeleb nüüd minuga. Hallo. Noh, jaa, tere, no mis nüüd saib edasi? Mis ma pean nüüd edasi tegema? Tõesti, jõuga tõsteti kohe laevalt välja, jõuga. Noh, Вы сняли меня с силой. Подождите. Saad aru, jälle nad kasutavad jõudu. Kas te näete? Mul on õigus, ei näe laeva, ei näe.